Sen mi geldin anne? Geldim kızım. Ulugan Osman'ın sınırına girmiş bile. Gelişimizi sezemediler diye altlarına kızma. Hem biz istemezsek gökteki kartal bile bizi sezemez. Yerdeki, gökteki cümlesine yemin olsun. Bizim toprak... Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman 176. bölümüyle birinci fragmanıyla karşımızda. Gördüğünüz gibi birinci fragmanı yine her zamanki gibi dop dolu ve heyecan dolu bir fragman arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde bizimle neler artık gösterilecek, neleri izleyeceğiz, neleri göreceğiz arkadaşlar. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum ve sizden ricamdır, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ki biz de daha çok video atabilelim arkadaşlar. Görüşmek üzere ve hoşça kalın diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.